Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo basadla ukungena usabukele indaba kwijelo ye-SABC1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC kwaNtonga Ziyaduma eGauteng. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike, sikwabongoza ukuba ukamcofe usubscribe wenze njalo. Ukanti make siphinde sithi kwaqu kuthi ngakulethu eliphala phambili ngalendlwa. Icandelo elikhethekileyo lophando lithi lifumanise ukuba kukho amaqela amathathu ongqondongqondo bolwaphulomthetho abathubelisa imali efikelela kwiibhiliyoni ezintathu zeerandi kwisebe lezempilo eGauteng ngokungekho mthethweni. Elinye lawo liphume kuphando kwisibhedlele saseThembisa. Iingingqi ezili-14 kumasipala eNelson Mandela Bay zijongene nokucinywa kombane okulindeleke ukuthatha iiveki ezimbini. Ukukulandela ukumoshakala kobuchwepheshe bokuhambisa umbane kwicala lentshona yaseGqeberha izolo nokubangela iindawo ezininzi zalo masipala zingabi nambane. Imimoya emandla yakutshanje kwimimandla yomasipala waseNelson Mandela Bay ibe negalelo ekuchitheni oomatshini bophehlo nogqithiso lombane. Umasipala ukwaqaphele ixesha elide leziseko zophuhliso zikhona zingaphuculwa njengenye yembangela yokuwa kwabamatshini bombane. Isikhululo samafutha sasekuhlaleni sinikezele ngezixhobo zokuba uluntu lufumane amandla wokutshaja iminxeba nobunye ubuchwepheshe. Abahlali bathi le meko imaxongo iyabaxhalabisa kanobom, ikwangumqobo nzima kwimo yabo yentlalo. Kananjalo amashishini asekuhlaleni athwaxekile ekwanenkxalabo yenkcitho mali ngokusebenzisa iigenerator zokukhawulelana nokunqamka kombane. Kambe umasipala uphantsi phezulu nemigudu yokwehlisa ixesha lokunqamka kombane. We do feel that the 14 days is too long. It's going to impact the customers. So that moving of the transformer is one alternative. It's going to help us. The second alternative is we have reached out to ESCOM. ESCOM, as we speak, they are currently on site to assist us. The EDs of all the relevant departments are on hand to attend to this problem. It's 4 wards that's affected, wards 1, 2, 3 and 4, and there's 14 suburbs as well that's affected by this. Ukanti ke umasipala uvakalise ngelithi kuza kubakho ukuncitshiswa kogqithiso lombane kwiiwadi ezichaphazelekileyo nanjengoko bemaxhapheshu nokubuyisela isimo samandla kwezi ngingqi zaseGqeberha. Isebe lijongene neziseko zophuhliso eNtshona Koloni lithi umonakalo owenziwe ezindleleni uqikelelwa ngaphantsi nje kwe-2 billion randi susela ngoJuni onyaka ophelileyo. Umphathiswa weli sebe uTertius Simmers utyelele kwindlela eseDresdal neyonakaliswe zizikhukhula kutshanje nezishiya abahlali abangamafama bengakwazi ukufikelela kwindlela ukuze bakwazi ukulima. Kungoku nje kwenziwe indlela ethutyana phakathi kweseDresdal nohola wendlela u-N7 kunxweme olukwintshona yeKapa. Imvula emandla kule ngingqi kwezinyanga zimbalwa zigqithileyo idale ukuba umthamo wamanzi kumlambo unyuke kakhulu, nto leyo edale ukukhukhuliseka kwendlela nezinye iziseko. Kungoku nje kulungiswa indlela e-Overstrand eLangeberg naseFranschhoek Pass. Indlela iSintrasdal kunxweme olukwintshona yeKapa yonakaliswe kakhulu. Abasemagunyeni bathi kukho izicwangciso zokulungisa indlela kwaye kuqikelelwa ukuba lo msebenzi uza kuthatha unyaka ukuba uqukunjelwe. That construction, weather permitting, will start this Monday. It's estimated it will take about 8 days to build a single-lane temporary bypass, while the permanent solution, which is a dual culvert system, will commence in the latter part of that. But at the construction, again, utilizing the internal capacity of the West Coast District Municipality and our own engineering team. What we're looking at here is essentially the reconstruction of the road prism. So layer works in various states, and of course all of this will be rebuilt as was before. Also this culvert, which is currently experienced structural failure. Urhulumente kweli phondo unikezele nge-15 million rand kumbutho iCitrusdal Water Users kwiinzame zokuthintela umonakalo kumila kunje nakwilixa elizayo. We will be submitting a draft maintenance master plan, which is transversal. It incorporates agriculture, the relevant national departments and provincial departments. Isebe lithi izikhukhula zakutshanje zibonisa ukuba ukuguquguquka kwemozulu kunyanzelisa ukuba kutshintshwe ulwakhiwo lwendlela, nto leyo elisebe lithi yakuthatha iminyaka ukuba yenziwe kakuhle ngokupheleleyo.
Uke uzive ngathi uhlala utsalelwe emnxebeni ngabantu abafuna ukuthengisela izinto ezahlukeneyo njenge-insurance okanye i-akhawunti zempahla. Uthi usajonge leyo kungene i-SMS kunye nee-emails phofu nazo ziyakuthengisela izinto ongaziyo. Ingabudiniwe kwaye udikiwe yiloo nto awedwa kwaye zikhona indlela zokuthintela oku. Njengesiqhelo ke ikhona intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani uza kudedela enzulwini ngale nyewe mkathi masikwamkele. Khawutsho mfondini ungayinqanda njani le nto? Bhele masiqale senje okokuqala sibulise phaa kubaphulaphuli naphaa kubabukeli bakho. Ngomso ngo-12:30 sizawube sinabo ke okanye sinalo igosa direct marketing or telemarketing of South Africa apho lizabe lisicacisela kabanzi ngale nto sithetha ngayo namhlanje sithi i-national opt-out. Ngamanye amagama uthi sukundifowunela. Zimbini izinto sithetha ngazo namhlanje zii-calls ezenziwa zii-telemarketers zifowunela wena apho endlini. Okokuqala sinale call siyibiza ngoba yi-cold calling. Ngumntu lona okufowunelayo Bhele ekunyanzela okubana uthathe i-contract phone, sometimes sube ekuthengisela i-airtime nayiphina into ethengiswayo. Okwesibini yile nto kuthiwa yi-customer service. Ufowunelwa ibhenki yakho ikuxelela ngento eyenzeka kwi-bank account yakho okanye ubuthathe ityala kwivenkile yempahla awusakwazi ukuyibhatala bakufowunelela ukuthi yenza lento kuthiwa i-arrangement ukuthi uzawubhatala njani. Zimbini ke into onozenza kukuba ufowunele le company ungafuni ikufowunele ngala 087 ungafuni ukumphendula okanye la private number. Okanye ungene kule website yaseDimasa. Le website yaseDimasa yile ke sithetha ngayo sithi ithi opt out okanye do not call me. Into eyenzekayo ke ufuna ukuyikhumbule kukuba once uzibloke ezi calls awuzukwazi uphinda ufonela ibhenki yakho ixelele ukuthi kwenzeka i-fraud kwi-account yakho ngoba izawuba imithathu iminyaka uhlele kule database. Bazawudinga i-ID number yakho, igama lakho, i-email address kwakunye nale number bakufowunela kuyo. For iminyaka emithathu uhlele kule database awufowunelwa zezivenkile Bhele. Yilelo ke nditsho ndithi funeka ukhumbule loo nto ke xa urejistarisha kule database. Ngenxa yexesha ke njengesiqhelo abantu ke banganilandela kuSandile Hlangani okanye usubscribe kuSandile Hlangani podcast apho ndiza kuxelela khona ukuthi wenza njani ukuthi uapply okanye urejistarishe kule database Bhele. Chochubeko Mpondomise. Samakho. Kwezemidlalo intshatsheli ezigantsonzo kwihlabathi izihlandlo ezibini uMax Gulanti uxeleshe intshinga ye-IBFF Africa Mr Universe. Le nzalelwane yasekariyera iminyaka engama-35 nesebenzisa isitulo samavili yaliqala ikhondo layo elikufutshane ngo-2021 ze yazenzela udumo. Ngoku udinga imali ukuze aphumeze inyathelo lakhe elilandelayo. uMax Gulanti uchitha ixesha lakhe elininzi ejimini ebambelele ethembeni lokuba uza kuphumelela kwinyathelo lakhe elilandelayo. Xa engazivocavoci uthumela izicelo zenkxaso-mali kumashishini ukuze akwazi ukufezekisa iphupha lokuba ngumntu wokuqala osebenzisa i-wheelchair ukuzuza intshinga ka-Mr Universe. I'm really excited about being this because it's been a while since I wanted to do this, but most of the time it was in Italy. So what I have now on my advantage is that it's on a home ground, home soil, of which I wish that I can go there and perform. uGulanti uthi kubalulekile ahlale ezilolonga kwaye atye ngokusempilweni. Uthi kumele exhobe ngokwaneleyo ngokwezimali kwindlela esingise ku-Mr Universe. For this championship, I've been prepping since June. Due to financial difficulties, it's really difficult for me to produce the physique I wanted, but I'm trying with what I have because I'm receiving social grants, so I'm trying with what I have in order for me to do this prep. But so far so good because I'm seeing positive results, of which is I'm 8 weeks out of the competition. That I'm stressful because I'm 8 weeks out, but my coach just told me that I need to calm down, I need to relax, I need to trust in the process. Lo msitho obuntshatsheli kulindleke ubanjwe eRhawutini ngomhla wama-26 ku-Okthobha. Ndigalele ngaza kwade kwephuka neyokuhlanganisa de kubeli xelizayo la Rhoshe Rham.